Peda kita semua au utai ke digaga aku tu. Tu mah bekempit uhh bekam bebuai ka darah sebedau aku ngempit bekam bebuai ka darah tu aku bisi ngemanas ka tubuh iya tu tadi au ngena belo. Nyadi rawatan iya ke kena ku tubeh tadi iya nya perubat ngemanas ka tubuh dikumbai rawatan teraheat. Iya ngeluar ka asai ti angat nembus kulit isi enggau tulang. Nyadi uhh rawatan belo mah nya. Nyadi rawatan nya tadi manah udu nya au uhh ulih munuh sil kanser ulih munuh sil jahat ba tubuh kitai lalu ngenambah ka sil manah ba tubuh kitai. Lalu uhh tubuh tubuh kitai ke uhh lebuh sil manah kitai nya betambah mayuh nyadi iya empu mah ulih merubat kediri empu. Nya mah pemanah rawatan belo uhh ngemanas ka tubuh. Nyadi ditu aku nak nunjuk mah rawatan belo nya mina aku nunjuk ka aku muka cup nya tadi lalu nunjuk ka kita darah. Sepengudah aku ngelap iya enggau tisu peda kita darah ari tadi mayuh ne. Nyadi tu nak sekali ngaga au bekali kali aku ngaga au bekali kali sampai betul betul ambih darah nya. Nyadi aku tu aba nduh uhh bala orang ke diperubat aku tu au. Nyadi keterubah tadi laki iya uhh perubat aku iya nya panas ka tubuh iya enggau rawatan uhh pemanas tubuh iya nya rawatan belo rawatan teraheat lalu aku ngempit bekam baka tu tadi 11 mangkuk uhh lalu iya pun tu pun sama mina da video tu aku uhh nunjuk iya aja au. Nyadi enti kita ka meda video uhh iya ke bukai nya tadi bisi mega uhh bala iya aku uhh belo iya au ngemanas ka tubuh lalu bekam baka tu mega. Nyadi aku nak uhh nama nya meri video tu becampur awak ka ditemu diperubat aku siku siku nyamai kita meda iya au. Nyadi bagi sapa sapa kita iya ka datai diperubat au nama nama pemedih kita manah amat tu au uhh rawatan tu au perubat bebuai ka darah bekempit bebuai ka darah. Darah tu tadi au darah kamih au darah ti berat aba uhh pengawa bekempit tu dikumbai darah berat darah beracun darah bertoksik. Enda sepatutnya kitai ngelak ka darah jai tu aba tubuh kitai. Tu darah ngunan penyakit enggau tepansut nya darah tu cukup cukup meri uhh pengurang pengisu enggau pengerai ngagai tubuh kitai ti uhh bisi sakit penyakit iya ke tekait.